Violetta on Disney Channel. Ne zanima me je li narudžbu potpisala gospodična Jade. Ponavljam, ne želim ni jednu crvenu ružu na sutrašnjoj zabavi. Ili je li to jasno? Kako to misliš bez crvenih ruža, Ramažo? Na kraljevskom vjenčanju bila su pravi hit. Upravo mi počinje važan sastanak, zovem kasnije. To je zato što su Violetinoj majici crvene ruže bile najdraže. O, molim te, nemoj opet s tim. Kad ćete vi svi biti u stanju pustiti to i nastaviti sa životom? Da je bar to tako lako. O, zdravo, zdravo, zdravo. Dušice moja mama! Olga! Kako si? Daj da te vidim! Ljepotice moja, ista si tvoja mama! O, lijepo je da si tu opet, dušo. Hajde da radimo nešto zajedno. Idemo u kupovinu, idemo u toplice, ne mogu bilo disati. gdje. Budi dobra. Ne, oprosti. Samo sam uzbuđena zbog rođendanske zabave i svega. Zabave? Rekla sam da ne želim zabavu. Ja ne poznajem nikoga ovdje. Violeta, smiri se. Ne mogu ovaj put. Dovukao si me u novu zemlju. Izgubljen mi je kofer, nemam ništa za obući. I tjeraš me da imam zabavu za rođendan koju ne želim. Ali onako nikoga nije briga što ja želim. Violeta. Prilagodit će se, daj joj